na tauni udai na bongi so ngone vakilisar na kena bi ia tomani kabakuritiko ndo tal na singabo ni gravitavi kena itavi satu saba nangu sartiko na kena sama itimu na matakeniko na nandaru serikali na maki goda ibagdo numingani kena dhambe timbola endo tale na mbakini bola ni singnikoa nongu mbola volimai au wakatulo wikimni rabi wekani tali mangi tagitale endo na serikali wala itugu taki na kena vei tamba embaki ilalakai ni nongu mbola me usati wukayani ni wasota kena senga soti mbakani nganita nongu singa ni sudu endai au serikali kena ndo lima ni ebereli ngori na kena tigani singa kau sudu nemba kindo diwa walu diwa marauta kindi na nongu mbola voli mai nongu tumbu tikibu New Zealand rua diwa na embaki sababadi o timai rua saiba ndua walu rekitaki tu endai mai matatangu boli na iserau e tumba se na beka mbuli tumbo endela ni bora goro ikina na kalo na nonda ibagambola ni mbuli au mai veira me wasiwi ndua we tumberi langi sai rauna nungu itumbo rau bosota tu na wada wutungu na lulubo nai sai nemani ke LSC winabo lebo na visusu na nungu lomani ke munrao ena tawa mundu mawe ni linga munrao ena ndau sakitaki nrau mbolea na ndre me kuanga ni tangi nrau ukutaki au ena isulu e roka nduatani dina kina na iwosa wakana wundi kasiraki ngauna ni tambongone au ndonu ya tungo dingin damuni ena vesinga sai na kilo suini sarisarengo meuse vagaraidano sabakai kune na eloka ni ndilio vugana ngauna ndau diriboli na elongo ngangandre longo nongu tandra mena ndonu wakau tangida na eloka ni matani bono sena wanga takasa ena emotu sandromo siangani wialo lailai ena ka aulako de Roma se me tumbo mai lomango na loma rua wagandeta kia una iwola tambo ni atukuna ni nongo vei mataka kede e nona i tuwa lebona bosa mbeka au kila ni randau rongo siangani kau ikina membaleta na nongo toso na waka nanano ni dhabi yao e kena mbalolo waraka nangauna menayati mai na dholo toso ni ngauna senga ni ndatukuna rawa wakai siri na sako na iwosa e rakaya nanda ngauna ningase sa roro totolo sara kwa ni ledawa ni sanga se nambitu engai ngata lo mai viti na sana se e davuti ni vanua lamiti na koro ngau na yanu mbula awalai kina nongo i toka sa iwoni kora nongo ndela ni avutunde e ndela i wora wawina vinaka wana kalau ena singa ni kua tika ni singa ni nongo sudo au na numa matua tubu ni kalau me na wara ka waga malua me wawa ni singa ni ura mendamu ni kua nongo imbole se itatau rabiwe kani me wasea vindren rekede enda sotava mendandau tobalea kua na ngude se na musikede mendandau mbalea kani ndanandui sewa kedenga namboa enda tea ni mothe rabiwe kani me usana suka lesu ni sa tarai autu na bagadengo wasota na itala no ongoringa na kena levo nongo singa ni sudendai kena rai lesu nongo kada me sana mbadi voka lesu yani nongo yanu maingau kena takali lesu linga lala ena serikali e mai taki ni mothe rabiwe kani ni mothe kedeani ya vikimni na ndovo de tiku mani singo vina kene indai sandina Mr. Cyril Tawake happy birthday vikimni en singo vina kene koa sa tu no wanga nui ne lebu talitu na venga una vivinaka ni nandono maka ena venga una vinaka ni mataka sandina kinaya ni sangase nambitu ngai ngatai sa wonu ni vina kelevu vikimni ke sarna kanda do botigo mai singo vina ke ndai na woti ni serikali do tingo miti ko moni tikena bokarombo ka be mani diwa ena be mataka ke sar wala nan serikali email tama via maria@vtfm.com.fj nginda unana magitigo makina ena no ni salnika kamburaka na VTFM rwanda talmandani bogandua ena